Сәләм, сәләм, дуҫтар. Шулай итеп, эстафета миңә лә килеп етте. Эстафетаны миңә бөтә республика конкурстары лауреаты, Башҡорт дәүләт филармонияһының солисы, ҡурайсы, шәп ҡурайсы Илнур Хайруллин тапшырҙы. Бер көндө бер ир ҡайтып керә эштән. Эштән бик арып ҡайтып керә лә бит инде. Матурым, бөгөн нәмә ашайбыҙ, ти. Хәҙер ҡатын әйтә бит инде, балыҡлы плов, ти. Хәҙер ир аптырап китә бит инде, нисек балыҡлы плов? Ә ролл эшләйем тигәйнем, килеп сыҡманы, ти. Шулай, дуҫтар, бөгөн мин һеҙгә плов бешермәйем, ә биш бармаҡ әбйәлилсә бешерәм. Дуҫтар, шулай итеп, еңдәрҙе төрәбеҙ. Алға. Дуҫтар, беҙгә ит һалырға кәрәк. Әлбиттә, инде итте һалып матур итеп бешерәм, тоҙ һала. Ҡамыр баҫырға кәрәк. Теге минең барығыҙ да видеоны күргәнегеҙ барҙыр инде, ҡамыр баҫыу тураһында. Шулай ике ир һөйләшә ти. Хәҙер берәй һорай бит инде. Бына берәй әйтә, бына ти бит инде бала ҡатынға төрлөсә ярҙам итешәм, улай итәм, былай итәм. Хатта бер көндө ҡамыр баҫтым ти. Хәҙер теге мужик әйтә бит инде, ә һин ҡамырҙы күкәй менән баҫтыңмы ти? Хәҙер теге мужик әйтә, нисек ти бит инде. Юҡ, бына ҡамырҙы күкәй менән баҫһаң, ҡамыр йомшағыраҡ була ти. Хәҙер теге ир аптырап бит инде. Ат мин дурак, мин аны белмәгәс, мин бит ҡул менән баҫтым ти. Ҡамырҙы баҫҡандан һуң ҡамырҙы йәһегеҙ ҙә. Елдертә уғып, әбйәлилдәрсә һалма ҡырҡаһығыҙ. Һалма тигәндән, дуҫтар, шулай бер көндө хәҙер яңы ғына өйләнешкән ғаилә, күҙ алдына килтерегеҙ, яңы өйләнешкән ғаилә, хәҙер ҡыҙ әсәһенә шылтырата. Иртән тора ла бит инде. Бына ти бит инде, әсәй, ҡара әле, кейәүең бер ҙә ҡара бойҙай, гречка ашамай ти бит инде. Әсәһе аптырап бит инде, бына хәҙер йыуатҡан була бит инде. Һуң, ҡыҙым, һуң, һин әйткән булһың, иреңә ашат ти бит инде, һин аңлат уныға, бына һин нисек уны яратып, шундай мөхәббәт менән бешергәнеңде һөйлә, ул ваҡытта ул ашар ти бит инде. Хәҙер теге ҡыҙ әйтә, атаҡ, уны тағы бешерергә кәрәкме ти? Бәрәңге, дуҫтар. Бәрәңге. Бына шулай. Бәрәңгене айырым һауытта бешерергә. Айырым һауытта, айырым һыуҙа. Һәр бер бында бәрәңгене, итте, һалманы айырым бешерергә кәрәк, дуҫтар. Бәрәңге тигәндә беҙҙең яҡта, дуҫтар, Әбйәлилдән хәҙер шулай татар районына ҡунаҡҡа барған. Бәкәй малайҙы алып барғандар ҡунаҡҡа инде. Теге ҡайтып төшкәндәр бит инде кире ауылға, хәҙер һорашалар бит инде. Шунан нисек кире ҡайттың, оҡшанымы? Тип бит инде. Әй, тип бит инде. Бәрәңге, бәрәңге тинеләр ҙә кәртүк ашатып ҡайтарҙылар ти. Итте бешергәс, итен алаһың, һурпаһын һөҙәһең, сөнки итте сапҡанда обязательно һеҙ аның һөйәге эләгәсәк. Шуға шул һөйәге ҡалмаһын өсөн уны һөҙөргә кәрәк. Мин иптәшем дә менән кәңәшләшәм, дуҫтар, шуға аптырамам. Шул һөҙҙөгөн алырға кәрәк. Һөҙҙөгөн һөҙөп кенә алаһың да, малай. Бына ул алынған. Шатырлап. Әлбиттә, инде биш бармаҡтың иң тәмлеһе ул тоҙлоҡ тип атала. Бына, дуҫтар. Бына күрәгеҙ мин инде. Бына шул һөҙҙөгөн генә, майын генә, һурпаһын өҫкө слойын генә һөҙөп алаһығыҙ да, башҡортса әйткәндә, слой тип. Шул, шуныға һуған турап алып бешерәһегеҙ. Ар яҡта ла аҡ ҡайын, бир яҡта ла аҡ ҡайын, һине һағынып илайым һуған тураған һайын. Дуҫтар, хәҙер һуған турайбыҙ тоҙлоҡҡа. Шулай, дуҫтар, бына ит беҙҙең беште, кәртүк беште, һалма беште, тоҙлоҡ әҙер. Хәҙер, дуҫтар, иң тәмле урыны инде ошо. Әйтеп, һөҙөп кенә таратып, кәртүкте алып сығабыҙ. дуҫтар, бер минут эсендә бишбармаҡ әҙер. Эй, шәпмен дә инде үҙем, эйеме? Эстафетаны шулай уҡ Башҡорт дәүләт филармонияһының нәфис һүҙ оҫтаһы Редик Сәғитовҡа тапшырам.